Cystic fibrosis 呢個 disease 咧，佢可以喺 cell membrane 嗰度問啦，gas exchange 嗰課問啦，inheritance dominant recessive 嗰課問都得嘅。咁所以係有好多 topic 都關佢事。咁究竟佢發生咩事呢？咁如果我哋正常有正常嘅 CFTR channel 嘅時候呢，咁我哋啲 chloride ion 咧係可以從個 cell 嗰度出去啲 mucus 度，咁就會 lower 個 water potential in the mucus。咁啲水咧就保留喺個 mucus 度，咁啲 mucus 就會好 watery 啦，或者稀薄啲啦，係可以流過去嘅。咁但係咧，如果嗰個人有 mutant 嘅 CFTR channel 咧，咁呢個 chloride ion 就唔可以出嚟，因為 block 咗啦。咁然之後啲 mucus 咧個 water potential 就比較高，啲水咧就會想翻入去或者去其他地方度，咁個 mucus 就會變得好乾好硬，咁就 thicken 咗個 mucus 喺度。咁呢一句除咗影響我哋嘅 airway 之外咧，亦都可以影響我哋 pancreatic duct 或者係 oviduct 呢啲有 mucus 嘅地方嘅。